Ti may kadwa surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. May kadwa Corinto kapitulo 1. Iti iglesia ti Dios iti Corinto ken kadagiti amin at tao ti Dios itintiro nga Akaya. Sapay kumata parabor ken talna ti ited ti Dios nga Ama tayo. Kastamet ni Apo Hesukristo. Naggapo kada kami daytoy asurat ni Pablo nga apostol ni Kristo Jesus, babaen iti pagayatan ti Dios, ken ni kabsat tayo a Timoteo. Agyaman tay iti Dios, ti Ama ni Apo tayo a Hesukristo. Wen, ti manang nga asing nga Ama, ti Dios a pagtaudan ti pigsa tayo. Tulungan na tayo iti amin asagsagabaen tayo, tapno matulungan tayo dagiti addaan iti anyaman a pakarikutan, babaen iti tulong metlaeng nga inawat tayo iti Dios. Ta idin to ang nagsagaba ni Kristo, agsagaba kami met akas kenkwana idi, ket mairaman kami met iti nawadwad a tulong na babaen iti kaddami kenkwana. Tunggal agsagaba kami, agpaay daytoy iti pannakatulong ken pannakaisalakan nyo. Tunggal matulungan kami, matulungan kayo met, ket may kankay iti pigsa, tapno maibturan nyo met asiaanos ti sagsagabaen mi. Isu adakkel tinamnamami kada kayo. Ammumi nga idinto a makipagsagaba kayo kada kami, may raman kayo met iti tulong nga awaten mi. Kayat mi ngay palagip kada kayo kakabsat, ti parikot a naglasatan mi ije probinsya ti Asia. Saan min ang madairan ti kadagsen ken kaadu ti parikot anay pawaklay kada kami, ket napukaw mi tinamnama mi nga agbiag. Kasla na sentensyaan kami amatay. Ngem napasamak daytoy tapno saan kami nga agpanuray iti bagimi. No dilaeng iti Dios ang mamagungar kadagiti natay. Insalakan na kami iti nakabutbuteng nga ipapatay, ket isalakan na kamin tupay. Mangnamnama kami kenkwana, nga isalakan na kamin tumanen. Isut gapuna at tulungan da kami met, babaen iti panangikararagyo kada kami. Ngarod, kayat na asa uwen a masungbatan to dagiti adu ag kararag nga agpaay kada kami, ket bendisyonan na kamin to ti Dios. Adun to ti agyaman kenkwana, gapu kadagiti parabor a maited kada kami. Daytoy ti pagpasindayag mi. Paneknikan ti konsensyami, at ipanagbiag mi dito'y lubong, nang runa ti pan nakipulapol mi kada kayo, ket inturayan tinadalos a panggep, ken nadyusan a kinapudno, babaen iti pan nakabalin ti parabor ti Dios, asaan at isirib ti tao. Tila maawatan nyo ti isurat mi kada kayo. Saan anan-anay ti pan nakaawat yo kada kamita, ngem namaek anan-anay ton a maawatan da kami, tapno mabalinda kami nga itangsit, akasmet iti panangitangsit mi kada kayo. Inton aldaw ni Apo Jesus. Gapu takapkap ni kakdaytoy, pinanggep ko asarungkaran kayo nga umuna, tapno mamindua kayo a mabisita. Planok ngamin asarungkaran kayo inton mapanak ijay Macedonia, kastamot inton aggapu ak sadyay, tapno agpatulong ak kada kayo iti biyahik nga agpahodya. Agbalbaliw aya ti panunot ko iti daytoy a panggep ko. No adda panggep ko, aramidek kadi sigon iti nainlubungan agandat, ket paggidanek nga ibagati, wen ken saan? Ngemkas iti kinapudno ti Dios, saan ngagbalbaliw awen ken saan ti karimi kada kayo. Ta saan awen ken saan ni Hesukristo nga anak ti Dios, ngengkas kasaba kada kayo dasilas, Timoteo ken siya. Ngem isu ti wen ti Dios, ta isu ti pakatungpalan ti amin akari ti Dios. Daytoy ti gapuna, ano idaydayaw tayo ti Dios, kuna tayo iti Amen, itinagan ni Hesukristo. Ti Dios ti mamagkaykay sa kadatayo ken ni Kristo. Ti Dios metlaeng tinangpili kada kami. Isu tinangikabil iti marka ako kuana kami,
ken isuti ng TED iti Espiritu Santo iti puso mi, akas talged ti amin nga ipaay na kada kami. Awagak ti Diyos akas saksik, agapu tadyak kayat amasaktan ti riknayo, intantan ko tiyaay ko di ta Korinto. Di mi panggep nga ibaga kada kayo no anya ti masapol apatsinyo. Natibker kayon iti pamati. Agtartrabaho kami kitdi kada kayo para iti bukod yo apagragsakan. May 2 Korinto Kapitulo 2. Daytoy ti gapuna ngayong keddeng ko asaan to ang makapaladingit ti sasarungkar kumanen kada kayo. Tano pagladingitin kayo, siya sinon tupay ti mang paragsak kanya no di da kayo mutlaang a pinagleddaang ko? Imbis nga umayak, nagsurat aklangan, amangan no pagladingitin dagiti tattao amang paragsak kumakit di kanyak. Kapkap negak ngamin ano naragsakak, naragsak kayo met amin. Kasta unay ti pan nakariribok ken panagdanag ko idi nagsuratak kada kayo. Adu alwa ti nagarubos. Ngem awan Apolos ti panggep ko ama magladingit kada kayo. Kayat kulaeng amaamuan nyo no kasano ti kadakkel ti ayat ko kada kayo. Ita, no adda ng paladingit iti siya sino man, san asyak ti pinaladingit na no di ket da kay amin. Wenno nalabit ti sumagmamano kada kayo. Kunak daytoy tadyak kayat anagubsang ti panagsaok kenkwana. Umdasen ti dusang impatay ti kaadwan kada kayo iti kasta a tao. No pay kasta, nasken apakawanen ken liwliwaan nyo, amangan numalmes iti napalalo aladingit. Yunay unay ko nga rod nga ipatalged yu kinkwana apudno ngay ayaten nyo. Daytoy ti gapuna nga insurat ko dayta asurat, takayat ko amaamuan no kasano ti panaglasat yu iti pannakasuot, ken no sisasagana kayo amang tungpal kadagiti pamagbaga. No pakawanen nyo ti siya sino man gapu iti inaramid na, pakawanek met. Tano mamakawanak, no pudno amasapol a pakawanek ti siya sino man. Aramidek gapu kada kayo iti sangwanan ni Kristo. Tapno di na tayo gundawayan ni Satanas. Ammo tayo dagiti panggep na. Idi dumtengak ijay truas tapno ikasabak tinaimbag adamag maipapan kini Kristo. Natakwatak alinuktan ti apo ti dalan nga agpaay iti trabaho sadyay. Ngem nagdanagak unay, tadyak nasarakan ti kabsat tayo at tito. Isu a nagpakadaak kadagiti kakabsat sadyay, ket napanak ijay Macedonia. Ngem yaman pa iti Diyos, tagapu iti panakikaysami ken ni Kristo, kanayon nga ikuyog na kam iti parada ti panagbaligi ni Kristo. Aramaten na kami ti Diyos amang isaknap iti nabanglong ayamuom ti panakaamuken Kristo, kadagiti amin at tattao. Mayarig kami iti nabanglong insenso a puoran ni Kristo, ama idaton iti Diyos, ket agwaras kadagiti maisalakan, ken kadagiti mapukaw. Kadagiti mayaw-awan, makapatay daytoy nga ayamuom. Kadagiti maisalsalakan, maysa nga ayamuom amang TED iti biyag. Si asino nga rod ti makabael iti daytoy a trabaho? Saan kami amayarig kadagiti kaadwan amang ipakpakaammo iti sao ti Diyos, akas laket tay tagilakon ti mensahe na. Ngem gapu ta imbaon na kami ti Diyos, si pupudno kami nga agsao iti sangwanan na, kas adipen ni Kristo. May 2 Korinto Kapitulo 3. Iti panagsaumi kadagitoy, ipakarupyo kadi nga idaydayaw mi manen ti bagbagimi, wenno kasi tararamiden tinaduma. Kasapulan mi kaditi surat amang yam-ammo kadagiti bagbagimi kada kayo, wenno adda surat nga aggapu kada kayo amang yam-ammo kada kami kadagiti sabali. Da kayo mismo ti surat mi ana ilanad iti puso mi, tapno maamuan ken mabasa ti siya sino man. Nalawag ani Kristo tinangisurat iti daytoy, ket pinaitulod na kada kami. Naisurat daytoy,
Saan nga ititinta no diket iti espiritu ti sibibiyag a Dios, ket saan akadag iti tapi a bato no diket iti puso ti tao. Sawen mi daytoy taagtalek kami iti Dios babaen kini Kristo. Awan ti panggapuan mi nga agkuna akabailan mi daytoy a trabaho. Agapu iti Dios ti kabailan mi. Isu ngamin tinangted iti kabailan mi akas adipen ti baro at tulag asaan abuklen ti naisurat alinteg no diket ti espiritu. Patay tiyeg ti naisurat alinteg ngimbiag ti ited ti espiritu. Naikitikit ti linteg kadagiti tapi a bato, ket idi maited, nagparang ti dayag ti Dios. Nupay agpukpukaw idi tiranyag iti rupa ni Moises. Nagpaydumalatta tiranyag na, ket saan a maipareng dagiti Israelita ti matada ken kuana. No tilinteg apan nakatay ti ibunga ti pan nakaipatongpal na, ket dimteng anabuyogan iti kasta a kinadayag. Saan aya adakdakkel pay ti dayag ti aramid ti espiritu? No nadayag tilinteg apakaukuman ti tao, ad-addapay ti dayag amangyeg iti pakaisalakanan. Mabalin ako na tayo agaputan na ranranyag nga dayo ti dayag ita, napukawen ti nagpaiduma a dayag ti napalabas. Tano adda dayag ti banag alimabas laeng, ad-addapay ti dayag day taagpaot iti agnanayon. Natured kami gaputa adda daytoy anamnamami. Saan kami akas kini Moises anangabong iti rupa na, tapno di makita dagiti Israelita ti panagpukaw ti ranyag. Pudno anakulaapan ti panunot da. Aging gaita, no basain da dagiti libro ti daan at tulag, at dapay laeng day di abong anang kumot iti panunot da. May katlaeng ti abong no adda ti tao ken ni Kristo. Uray kadagitoy nga aldaw, tunggal basain da ti linteg ni Moises, naabungan pay laeng ti panunot da. Ngem maikat ti abong, kas kuna ti nasantuan a surat, naikat ti abong ni Moises idi sumango iti Apo. Ti Apo, iti daytoy apaset iso ti espiritu. Ket iti sa dinuman ayan ti espiritu ti Apo, adda waya-waya. Ngarod, datayo amin nga awan abong ti rupa na, ipakita tayo ti dayag ti Apo. Balbaliwan na tayo daytamot la nga dayag, nga aggapo iti Apo, nga iso ti espiritu. Tapno umasping tayo kenkwana, iti naranranyag pay adayag. May 2 Korinto, Kapitulo 4. Iti kaasi ti Diyos, naited kada kami daytoy a panagserbi, ket saan kam a maupay. Iwaksimi amin a nalimad, ken nakababain nga aramid. Di kam agaramid iti kinasikap. Di mi balikugan ti mensahe ti Diyos. Ngam iti amin na kinapudno, agbiag kam iti imatang ti Diyos, ket italek mi ti bagimi iti konsensya ti tunggal tao. Nukas pangarigan nailemmeng ti Ebanghelyo nga ikaskasabami, nailemmeng laeng kadagiti mayaw-awan. Saan da amamati, tatiisip da kinulaapan ni Satanas amang ituray iti daytoy alubong, ket di da makita ti silaw nga aggapo iti naimbag damag, may papan iti dayag ni Kristo aladawan ti Diyos. Saan ati bagimi ti ikasabami? Ikasabami ni Hesukristo akas Apo, kenda kami akas adipon nyo gapo kin Jesus. Ti Diyos ang nagkuna, agranyag ti silaw manipod iti kasipngetan, ket isumot lang ti Diyos anang ted iti silaw na kadagiti puso mi, tapno maamuan mi ti dayag ti Diyos iti rupa ni Kristo. Ngemda kami nga addaan iti daytoy na espirituan agameng. Mayarig kami kadagiti narukop abanga, tapno may pakita at ikangatuan apan nakabalin, ket kukwa ti Diyos, saan adda kami. Masansan ang maipasango kami iti riribok, ngem saan kami ang maparukma. No dadduma, agdua-dua kami, ngem saan kami ang maupay.
adu ti kabusor, ngem addalat gayem mi. Uray no nakaro ti pan nakakabil mi, saan kami amatay. Iti amin akanito, ibakbaklay mi ti ipapatay ni Kristo, tapno makita ti biyag na babaen kada kami. Kanayon amay pasango kami iti patay, gapukin Jesus, tapno may parangarang ti biyag na babaen kadagiti agrup sa abagimi. Kahit na asawen, apatay tagtartrabaho kada kami, ngem biyag ti agtartrabaho kada kayo. Kuna tinasantuan asurat, namatiak isot gapuna anag sa uwak. Iti sumat lang espiritu ti pamati, agsao kami met tamamati kami. Ammumi ati Diyos anang pagungar kini Apo Jesus, pagungaren na kamin tumet akas kini Jesus, ket ikuyog na tayto iti saklang na. May gapo amin daytoy kada kayo, ket iti panagwaras ti parabor ti Diyos iti adu a tao, adon tumet ti pagyaman da akararag apakaidayawan ti Diyos. Gapu iti daytoy, pulos asaan kam a maupay, uray no maininot nga agrupsa ti nailasagan a bagimi, inaldaw met a mapawaro ti na espirituan a kinatao mi. Ket daytoy nalagan ken a pagbiit a sagsagabain mi. Ited na kada kami ti dakkel ken agnanayon a dayag, nga awan pakaipadaan na. Tadagiti banag a di makita ti kitain mi, saan adagiti makita? Apagbiit laeng ti banag a makita, ngem agpaot iti agnanayon ti banag a di makita. May 2 Korinto Kapitulo 5. Ammumi nga inton marakrak da iti kalapaw apag naedan tayo. Nga iso ti bagi tayo dito'y daga, addan to balay nga ited ti Diyos apag naedan tayo iti langit. Balay nga iso amismo ti nangaramid ken agpaot iti agnanayon. Ita, agsinnaay tayo tadakkel ti tarigagay tayo asumrek iti bukod a balay nga aggapo sa dilangit. Iti kasta apan nakakaus tayo, santay to alamo-lamo. Bayat ti panagtaeng tayo iti daytoy na indagaan a kalapaw. Agsinnaay tayo gapo iti rigat tayo. San agapo ta kayat tayo nga iwaksi ti na indagaan a bagi? No diket kayat tayo ti makawusan iti nailangitan, tapno ti matay a bagi tayo, makawusan iti biyag. Ti Diyos tinangisagana kada tayo iti daytoy a panagbalbaliw, ket inted na ti espiritu na akastalged ti amin nga insagana na kada tayo. Isot gapuna akanayon a natalged kami, ammo mi abayat ti panagtaing mi iti daytoy abagi, adayo kami iti Apo. Tamaidalan kami babaen iti pamati, saan a babaen iti banag a makita. Natalged kam unay, ket adayo akay kayat mi ti pumanaw iti balay mi, tapno makipagnaed kami iti Apo. Nupay kasta, uray agtaeng kami iti biyag ditoy, wenno iti sabali a biyag. Ikagumaan mi ti pannakay-ayo na. Tamasapol a dumatagtay amin iti pangukuman ni Kristo, tapno awaten tayo ti rumbeng nga agpaay kada tayo. Sigon ti inaramid tayo. Naimbagman wenno dakes, bayat ti panagbiag tayo. Ammo mi ti kay papanan ti panagbuteng iti Diyos. Isu nga ikagumaan mi aguyuguyen dagiti tattao. Nananay ti pannakaammo ti Diyos kada kami. Namnamag akastoy met ti pannakaamuyo kanya. Saan mi apanggep ti mangidaydayaw manen iti bagimi kada kayo. Panggep mi kitdi ti mangted iti panggapwanyo amang ipannakkel kada kami. Tapno masungbatan nyo dagiti agpasindayag, gapo iti langa asaan kitdi at ti kababalin ti tao. No agmauyong kami akas kunada, gapo iti Diyos daytoy. No manakem kami, gapo kada kayo. Iturayan na kami ti ayat ni Kristo, tamabigbig mi anatay ti maysa a tao nga agpaay ti amin, kayat na asauwen na iraman ti amin at at tao iti papatay ni Kristo. Wen, natay gapo iti amin a tao, tapno dagiti si bibiyag, di da agbiyagen para iti bukod da apagimbagan,
no diket para kenkwana anatay ken napagungar gapu kadakwada. Ngarod, di mi bigbigenen ti si asino man babaen iti pagrukudan ti tao. Uray no binigbig mi idi ni Kristo, babaen iti daytoy a pagrukudan, di mi aramiden itan. May sa abaro a parswa ti sa sino man a mainaig kini Kristo. Naglabasen dagiti dana banag ket dimtengen dagiti baro. Inaramid amin ti Dios daytoy. Babaen ken Kristo, inkapya na kami kenkwana metlaan. Inted na kada kami ti trabaho amang ikapya kadagiti tattao kenkwana. Daytoy ti mensahe mi. Nakikapya ti Dios iti amin at tattao babaen ken ni Kristo. Saan ngem bilang ti Dios dagiti basolda a maibusor kadakwada ket intalek na kada kami ti mensahe amang ibagbaga no kasano ti pannakikapya na kadakwada. Ngarod, adtoy kami apan nakangiwat ni Kristo. Kasla ti Dios a mismo ti agdawdawat kada kayo. Itinagan ni Kristo, yunay unay mi a makikapya kayo iti Dios. Awan basol ni Kristo. Ngem gapu kada tayo, imbaklay na dagiti basol tayo tapno iti pannakikaysa tayo kenkwana, mairanod tayo iti kinalinteg ti Dios. May 2 Korinto Kapitulo 6. Ngarod, iti pannakipagtrabaho mi iti Dios, ipakpakaasi mi daytoy kada kayo. Naawat yon ti parabor ti Dios ket diyo ipalubos nga awan kapaypayan na. Takuna ti Dios, ipangag ka ididumteng ti tiyempo apan nakaipaay na. Tinulungan ka ididumteng ti aldaw nga isalakan ka. Dumngeg kayo, adtuyen ti tiyempo a maiparbeng, itan ti aldaw apan nakaisalakan. Di mi kayat ngadda pakababalawan ti panagsirbi mi. Isut gapuna nga ikagumaan mi alapdan ti panagbasol ti siya sinuman. Ipakita mi kitdi nga adipon na kami ti Dios iti amin nga aramid mi. Itured mi asi aanos dagiti sagabaan, pakarigatan, ken pakariribukan. Napangpangor, naibalbalod ken nalugluguban kami. Nabambannog kamin, ket napadasan min tinapuypuyatan ken nabisbisinan. Babaen iti kinadalos, pannakaammo iti pudno. Kinaanos, ken kinamanang nga asi. Nipamatmat min nga adipen na kami ti Diyos. Babaen iti Espiritu Santo. Babaen iti napudno nga ayat mi. Babaen iti panangipakamumi iti mensahe ti kinapudno. Ken babaen iti pannakabalin ti Diyos. Kinalinteg ti igam mi a dumarup ken mangsalaknib iti bagimi. Mapadpadayawan ken mapabpabainan kami. May rorroruman ken may tantanok kami. Kunada nga ulbud kami, ngem pudnumet ti sawan mi. Kunada nga awan makamamo kada kami, ngem agdindinamag kami. Kasla natay kamin, ngem kas makitayo, sibibiyag kami. Uray no maparparigat kami, san kami amatay. Uray no mapaladingitan kami, naragsak kami latta. Kasla na panglaw kami, ngem pabaknangen mi ti adu at tao. Kasla awanan kami, ngem iti kinagpaysuna, addaan kami. Tattao iti Korinto, pulos nga awan inlemlemeng mi iti panagsaumi. Inlukat mi ti puso mi kada kayo. Di mi rinikpan ti puso mi kada kayo. Da kayo tinangrikep iti puso yo kada kami. Ita, kasao kayo akas pudno nga anak ko. Ipakita yo met ti sumut laeng arik na amarik nami kada kayo. Luktan nyo ti puso yo. Saan kayo ang makikadwa kadagiti saan ang mamati, akas lakit tay kapadayo ida, ta saan arumbeng dayta. Kasano nga agkadwa tinalinteg ken tinakillo? Kasano nga agtipon tilawag ken ti sipnget? Kasano nga agtunos ni Kristo ken ti diablo? Anya kadi ti pagkaisaan ti mamati ken ti saan ang mamati?
Kasano nga kapya ti templo ti Diyos, ken dagiti di Diyosen, tada tayo ti templo ti sibibiyag a Diyos. Kas kuna ti mismo a Diyos, agyanak to ti sidong da, ket makipagnaedak to kadakwada. Siyak to ti Diyos da, ket isudan to dagiti tattao. Isut gapuna ako na ti Apo, panawan nyo ida ket sumina kayo kadakwada. Diyo sagiden dagiti makatulaw a banag, ket awaten kayto. Siyak ti amayo, ket da kayto ti anak ko, kuna ti manakabalin amin nga Apo. May 2 Korinto, Kapitulo 7. Naikari amin dagitoy kadatayo, patgek agagayem. Ngarod, awan kuma ti pakapilawan tayo, babaan iti panangikat tayo iti amin a makatulaw iti bagi, ken kararwa tayo. Ket nan anay kuma anasantuan tayo, babaan iti panagbiag, asibubuteng iti Diyos. Ilukatyo ti pusoyo kada kami. Awan siya sino man a nakabasulan mi. Awan siya sino man a dinadael mi. Awan siya sino man a ginundawayan mi. Saan ko asawan daytoy tapno pabasulen kayo? Kas nasaukon kada kayo, napateg kayo launay kada kami, isungag kay kaysa tayo akan nayon iti patay wenno iti biyag. Agtalikak kada kayo, pagpanakkel kayo unay, iti amin apakariribukan mi, naturidak latta. Kas taunay tiragsak ko, uray iti makasangpet kami ijay Macedonia, awan ti inanami. Adu tirigat mi iti sadino man apapanan mi. Adda riribok iti aglawlaw kada kami. Adda panagbuteng iti puso mi. Nupay kasta, ti Diyos amang papigsa kadagiti maupay, pinapigsa na kami gapu iti ay ni Tito. San laeng ati ay na tinang paragsak kada kami. Pinapigsa na kami pa'y timpadamag na apanang patibkeryo kenkwana. Impadamag na ti ayatyo ang makakita kanyak. Impakaamuna ti ladingityo, tireg tayo amang salaknib kanyak. Isu ang naragragsakak pa ita. Tauray no pinagladingit na kayo ti surat ko, sa anak ngagbabawi anang isurat. Maldaang anak kuma, tamakitak a pinagladingit na kayo iti apagbiit dayta asurat. Ngem maragsakan kita. Saan agapo ta pinagladingit kayo? No diket gapo ta pinagbabawi na kayo ti ladingit yo. Inusar ti Diyos dayta aladingit, ket saan da kayo nga rod adinangran. Tati ladingit amayan nurot iti Diyos, yegna ti panagbabawi, nga agturong iti pannakaysalakan. Ket saan apagbabawyan dayta? Ngem tinainlubungan aladingit yegna ti patay. Kitaan nyo tinamayan ti Diyos iti ladingit yo, pinaregta na kayo unay. Pinaggagar na kayo unay amang ipanagnak nga awan ti basulyo. Anyan arurod, anyan abuteng, anyan nga iliw, anyan nga anap. Anyan apanang dusa iti nakabasol. Da kayo mismo tinang ipakita nga awan pakapilawan nyo iti daytoy apasama. Nupay nagsuratak iti kasta, saan agapo iti nakabasol wenno tinaranggasan. Ngem nagsuratak tapno ilawlawag ko kada kayo, iti imatang ti Diyos, no kasano ti panangipategyo kada kami. Daytoy tigapuna ang mapapigsa kami. Saan kami laan napapigsa, no diket naragsakan kami, ta pinaragsak yun ni Tito gapo iti panang tulong ken panang liwliwayo ken kuana. Impasindayaw kayo ken kuana, ket sandak a pinaay. Kanayon nga ibagami kada kayo ti pudno. Kastamet a napaneknekan a pudno ti panangipasindayaw mi ken ni Tito. Isut gapuna a bumarbara ti ayat na kada kayo, numalagip na ti sisasagana a panang tungpalyo. Ti panang sangaili kun kuana, abinuyugan iti buteng ken piggerger. Anyan aragsak ko, ta mapagtalkan kayo nga awan pagkurangan na.
May 2 Korinto, Kapitulo 8. Kakabsat, kayat mi amaamuan nyo, no anya tigapuanan ti parabor ti Diyos kadagiti iglesia ijay Macedonia. Nakaro ti pan nakasuot da kadagiti rigat a naglasatan da. Ngem kastaunay ti ragsakda ket nabulos ti panagited da, uray no nakapangpanglaw da. Paniknikak kada kayo anang tedda kas kabailanda ngem sinursurukan da pay. Iti agtao di itinakem da, si papasnek da anang ipakpakaasi kada kami, ang makitimpuyog da ngagserbi kadagiti nasantuan at tao ti Diyos iday Hudia. Nasursurok pay ngem tininamnamami, indaton da nga imuna ti bagida iti Apo. Kalpasan na nagserbi damit kada kami, babaen iti pagayatan ti Diyos. Ni Tito tinangirugi iti daytoy nga aramid. Isut gapuna adinawat mi kenkwana, idinto nga isut ng rugi, nga ituloy na kuma daytoy ket tulungan na kayo kuma amang ilipas, iti daytoy na isang sangayan a panagserbi, gapo iti ayat. Nabaknang kayo unay iti amin nga adda kada kayo. Iti pamati, iti sao, iti ammo, iti gagaryo at tumulong ken iti ayatyo kada kami. Iti kasta kayat mi ama nagparabor kayo met kuma. San ko nga ibilin daytoy, ngem iti panang ipakaamok iti gagar dagiti dadduma at tumulong, kayat ko ama paneknekan nupudnumut laeng ti ayatyo. Ammuyo ti parabor ni Apo tayo a Hesu Kristo. Idinto anabaknang, nagbalin anapanglaw gapu kada kayo, tapno pabaknangen na kayo babaen iti kinapanglaw na. Daytoy ti ibalakad ko maipapan iti daytoy abanag. Nasaysaya at no ilipasyon tinrugiyo itay napan atawan. Sanla ada kayo tinangirugi. No diket tinarigagayan nyo pa'y daytoy asi aayat anagtignay. Ituloy yung arod ket ilipas yo ti trabaho yo. Aggagar kayo amang ilipas iti plano yo. Aramiden nyo kas maibatay iti kabailan nyo nga ited. No si gagagar kayo amang ted, awatin to ti Diyos ti sagot ama itedyo, saan ati awan kada kayo. Diyak panggep ang mapalaganan dagiti sabali, ket da kayo ti mapadagsinan. Ngem gapo taadwan kayo ita, rumbeng at tulungan nyo met dagiti makasapul. Tano da kay tumet ti makasapul, ket isudan to ti adwan, tumulong dan tumet kada kayo. Iti kasta, addan to panagpapada. Kas kuna tinasantuan asurat, ti tao nga adu ti inurnong na, saan ang nagsubsobraan, ket ti basit ti inurnong na, saan ang maawanan. Anyan ayaman mi iti Diyos, gapo ta pinaggagar na ni Tito akas kada kami at tumulong kada kayo. San nala a pinatgan ti dawat mi, no di pa'y ket siriregget at tumulong anak nakem na, ket ingkeddeng na nga umayen kada kayo. Kadwa ni Tito nga ibaon mi ti kabsat a madaydayaw, iti amin nga iglesia gapo iti panangikaskasabana iti ebanghelyo. Saan laday ta? Pinili ken dinutokan dagiti iglesia, tapno makikuyog kada kami, bayat ti pan nakapaitungpal daytoy a panagserbi, gapo iti ayat a pakaidayawan ti Apo, ken tapno maipakita ti ayat mi at tumulong. Agannad kami tapno awan ti pakababalawan mi iti pan nakaimaton daytoy nabuslon as sagot. Natakneng ti panggep mi. San lang iti imatang ti Apo, ngem uray pay iti imatang ti tao. Ipakuyog mi daytoy akabsat kadakwada. Namin adun anapadas mi, ket napanegnekan mi akanayon asigagagar at tumulong. Ita taagtalit unayen kada kayo, ad damanen ti gagar na at tumulong. No may papan ken ni Tito, iso ti kadduak at tumulong kada kayo. No may papan kadagiti dadduma akakabsat akumuyog kenkwana, isuda ti pan nakabagi dagiti iglesia ket itanukda ni Kristo. Ipakita yu ti ayatyo kadakwada, tapno mapaneknekan ti amin nga iglesia, asaan kam ang nagbidot iti panangipasindayag mi kada kayo. May 2 Korinto, Kapitulo 9.
Saanen ang masapul nga agsurat ak kada kayo, maipapan iti tulong ang maipatulod kadagiti nasantuan at tao ti Diyos ijay hodya. Ammok asiayat kayo at tumulong, ket impasindayag kayo kadagiti taga Macedonia. Kinunak, sidadaan at tumulong dagiti kakabsat ijay Akaya, manipod pay itay napan atawan. Gapu iti reggetyo at tumulong, natignay ti kadwan kadakwada. Ita, ibaon ko dagitoy akakabsat tapno saan nga ubbaw ti panangipasindayag mi kada kayo, ngimkas na kunakon, sisasagana kuma ti tulong yo. No kumuyog kanyak dagiti taga Macedonia, ket maduktalan da asaan kay anakasagana, anyan apan nakaibabain mi. Uray da kayo, mabainan kayo lakit di, tadakkel ti panagtalek mi kada kayo. Isuan na panunot ko ang masapul ang mauyutan dagitoy akakabsat tapno umununadang umayngem siyak amang kita iti panakaisagana ti sagot nga inkariyo nga ited. Sisasaganan to kuman dagitoy inton sumangpetak ket maipakitan to asi aayat kayo amang ted saan agaputa mapilit kayo. Laglagipen nyo at ti tao basit ti imula na, basit tumit ti apiten na. Ti tao nga adu ti imula na, adun tumit ti apiten na. Ngarod, mangted kuma ti tunggal maysa kas agubog iti puso na. Saan kuma ang nasakit tinakem na, wenno mapilpilit, taayaten ti Diyos ti mangted asiraragsak. Kabailan nga ited ti Diyos ti adupay ngem ti kasapulan nyo, ket aglaplapunosan kayto akanayon, tapno agsobsobraan kayto ang may paay iti panagaramidyo iti naimbag. Kas kuna ti nasantuan asurat, si bubuslon amang ted kadagiti na panglaw, ket agnanayon ti kinamanagparabor na. Ket ti Diyos amang ted iti bukal itagmulmula, ken iti tinapay ataraon, ikkan na kay tumet iti amin a bukal a masapulyo. Ket paadundan to tapno adunto ti apitin nyo, gapu iti kinamanagparabor yo. Pabaknangen na kay tumet a kanayon, tapno mabalin nyo ti agparabor iti amin at tiyempo. Ket adunto ti agyaman iti Diyos, gapo kadagiti tulong nyo nga inawat da kada kami. Tada ito'y apanagserbiyo, saan nalaapunuan ti kasapulan dagiti tattao ti Diyos, no di ket tignayen na pay ti adu nga agyaman ken kuwana. Ket gapo iti pammaneknek nga ibunga da ito'y apanagserbiyo. Adunto ti mangidaydayaw iti Diyos, gapo iti panagtulnogyo iti Ebanghelyo ni Kristo. Wen, agyaman danto iti Diyos, gapo iti ayatyo ang mangipaay iti kasapulan da, ken iti pagimbagan ti amin. Iti kasta, idawdawatan da kayto asipapasnek, gapo iti naisang sangayan aparabor nga inted ti Diyos kada kayo. Agyaman tayo iti Diyos, gapo iti saan amagatadahan asagot na. May 2 Korinto, Kapitulo 10. Siya ni Pablo, ti mismo nga agdawat kada kayo. Kun kunada anapakumbabaak no addaak iti dinnayo, ngem nagubsangak no adayuak. Yunay-unay ko, gapu iti kinaanos ken kinamanangaasi ni Kristo, adidak piliten nga agbalin a nagubsang kada kayo no umayak. Ammok akabaulak mo ti agunget kadagiti agkunkuna nga agtignay kami, gapo iti nainlubungan apanggap. Agpaiso nga adda kami dito'y lubong, ngem di kam makiranget, gapo iti nainlubungan apanggap. Saan adagiti igam ti lubong ti aramaten mi apakidangadang. Usaren mi kitdi dagiti nabileg nga armas ti Diyos, apang rebba kadagiti sariked-ked ti kabusor. Dadaulen mi dagiti ulbod apan nakisupyat. Ikaten mi amin a kinatangsit a makalaped iti pannakaammo iti Diyos. Kayawan mi amin a panunot tapnag tungpalda ken ni Kristo. Ket kalpasan ti panang paneknekyo iti nananay a kinatulnogyo. Sisasagana kamto amang dusa kadagiti nasukir. Ket kitaan nyo laeng takinruar dagiti bambanag. No adda siya sino man amang ipagarup iti bagina at tao ni Kristo.
Otoben naman ti kinasya sino na? Uray da kami, tattao na kami met ni Kristo akas kenkwana. Sa anak a mabain, uray no nalabes ti panangipasindayag ko iti turay nga inted ti Apo kada kami. Turay amang patanor kada kayo, saan amang dadael. Diyo ipagarop abot-botngen kayo kadagiti surat ko. Addan to agkuna, nauyong ken nagubsang dagiti linaon ti surat ni Pablo, ngem no isu mismo ti adda kada tayo. Kasla awan duri na, ket awan met mamaay ti ibagbagana. Nasken a maawatan ti kasta a tao, nga awan naggidyatan dagiti isurat mi no adayo kami. Ken dagiti aramiden mi no adda kami iti dennayo. Tasan kami nga agtured a mangibilang, wenno mangipada iti bagimi kadagiti mangidaydayaw unay iti bagida. Nagkuneng dan, agaramid da iti bukbukod da apagrukodan, apangrukod iti mismo a bagida. Nupay kasta, iti biyang mi saan mi alablabsen ti agpasindayag. Aramiden mi ti maiparbeng a trabaho nga intuding ti Diyos. Mairaman ti trabaho mi kada kayo. Ket gapo taadda kayo iti masakupan daytoy. San kami ang naglabes iti imay kami kada kayo. Tapno ipakaamumi ti naimbag damag may papan ken ni Kristo. Isu asaan mi nga ipasindayag ti trabaho nga inaramid dagiti dadduma iti labes tintuding ti Dios kada kami. Ngem namnamaen mi kitdi a pumigsa ti pamatiyo. Ngad aduntupay ti maaramid mi iti dinnayo. Ket kanayon nga da kami iti sakop nga inted ti Dios. Iti kasta, mabalin minto nga ikasaba ti naimbag damag kadagiti sabali a pagilyan nga adayo kada kayo. Saan a masapol a pagpanakkel mi ti trabaho a naaramiden iti sakop ti sabali at tao. Ngem kaskuna tinasantuan a surat, si asino man nga agpasindayag, ipasindayag na kuma ti inaramid ti Apo, ta saan nga annamungan ti Diyos dagiti tattao amang idaydayaw iti bagida, annamungan na laeng dagiti tattao nga idaydayaw na. May 2 Korinto, Kapitulo 11. Anusandak kuma, uray no adda basit mamaag ko. Wen, anusandak, agimunak kada kayo, kas iti panagimon ti Diyos. Mayarig kayo itinatarnaw abalasang, ngayon tulag ko amayasawa laeng ken ni Kristo. Maamakak amangan no masabidungan ti panunot yo, ket laksiden nyo tinananay, ken nasinaw a panagtulnog yo ken ni Kristo. Kas iti pan nakaalilaw ni Eva, babaen iti nasikap nga uleg. Ngamin, awaten nyo asiraragsak iti sa sino man nga umay mangikasabakada kayo iti sabali a Jesus, saan atiin kas kasabami. Ket bigbigen nyo ti maysang espiritu ken maysang ebanghilyo, a maigidyat iti espiritu ken ebanghilyo nga inawat yo kada kami. Ammok asa anak a nababbaba ngem dagitoy na isang sangayan nga apostolesyo. Nalabit asa anak a nalaing nga agsao, ngem sa anak nga agkurang iti ammo. Inlawlawag min daytoy kada kayo iti amin at tiyempo ken gundaway. Awan uray sintimo a siningir ko, iti kasabak kada kayo tinaimbag adamag. Nagpakumbabaak tapno may tanok kayo. Basol kadi ti inaramid ko. Bayat ti panagtrabahok iti arpadyo. Tinangdanan dak dagiti dadduma nga iglesia, ket kastay kunadan, tinakawak kida, tapno matulungan kayo. Kabayatan ti kaaddak kada kayo, di kay rinengrengreng no masapol ko ti kwarta. Intugot dagiti kakabsat a naggapu ye Macedonia ti amin a masapol ko. Kas iti napalabas, kas tantumet iti masakbayan, jak to agbalin apakadagsinan nyo. Babaen iti kinapodno ni Kristo nga adda kaniyak, ikarik nga wan ti siya sino man iti entero nga akaya, ti mabalin amang pasardeng kanyak iti daytoy, apa nagpasindayag ko. Apay akunak daytoy,
Gapo kadi tadi kay ay ayaten, ammo ti Diyos nga ay ayaten kayo. Ituloy kulatta ti aramidek iti agdama, tapno awan panggapuan dagita nga apostoles, ngagpaspasindayag ken agkunkuna, ngagtrabaho da akas iti panagtrabaho mi. Saan apudno nga apostoles dagitoy at tao? Sinan apostoles da? Manangal lilaw da iti amin nga aramid da, ket agpamarangda apudno nga apostoles ni Kristo. Saan anakaskas dao daytoy? Uray ni Satanas, kabailan na ti agparang akasla anghel ti lawag. Isu asaan anakaskas dao no dagiti adipen na agpamarangda nga adipen ti kinalinteg. Ngem iti kamaudyanan na madusa danto kas mayanurot kadagiti aramid da. Ulita, awan kuma ti mangipagarop a maagak. Ngem no ipagarupyo a maagak, awaten dak nga rod akas may sa amaag, tapno addamot sang kabasit a pagpannakkel ko. Kinapudno na, saan akayat ti apo ti banag asasawa kita? Iti daytoy a panagpasindayag, pudno ngagsasauak akas lamaag. Iyan tangay taduunay ti mangipasindayag iti nainlubungan nga aramid da, agpasindayagak met. Masirib kayo launay, isot gapuna asiraragsakak amangan anos iti maag. Ibturan nyo ti pan nakaadipon nyo, ti pan nakagundaway yo, ti pan nakaumsiyo, wenno pan nakatungpayo. Mabainak amangan nugot, ngem dimi na itured ngay naramid dagita. Ngem no adda makaiturad ngagpasindayag iti may sa abanag, agsasauak akaslaak lamay sa amaag, maiturad kumat. Hebreo da kadi, uray siyak met. Israelita da kadi, kastaak met. Kapututan kadi ida ni Abraham, uray siyak. Adipen kadi ida ni Kristo, kaslaak la agsasao a mauyong. Ngem nalalaingak nga adipen ngem isuda. Narigrigat ti panagtrabaho. Naibalbaludak, ad-ado ti pan nakasaplit ko. Ad-ado ngem isuda ti kaddak iti ngarap ti tanem. Namin lima asinaplitdak dagiti Hudyo, iti sagtatallupulok ket siyam. Namitlo asinaplitdak dagiti Romano. Ket naminsan anauburak. Namitlo anarba ti barko anagluganak, ket iti naminsan, may sangal daw ko anagpatpataw iti taaw. Iti namin ado a panagbiahik, nagpaggadak kadagiti layos ken tulisan. Nagpaggadak kadagiti kadaraak a Hudyo, ken kadagiti Hintil. Ado ti paggad kadagiti syudad, paggad kadagiti letang, paggad kadagiti nga ti taaw, paggad kadagiti manglimlimo agagayem. Nabambanog ken narigrigatanak, masansan a mapuyatanak, nabisinan ken nawahawak. Masansan nga awan kanek, awan balay a pagturugak wenno pagan anay ko. Malaksit kadagiti sa bali pay abanag, inaldaw a madandanaganak, gapo kadagiti amin nga iglesia. No adda kumapsutak met. No adda matnag iti basol, maladingitanak. No masapol nga agpasindayagak, ipasindayag ko dagiti bambanag amang ipakita iti kinakapoy ko. Ti Diyos ken Ama ni Apo Jesus, madaydayaw kumatinagan na iti agnanayon. Amuna asa anak nga gululbod. Idi addak ijay Damasco, pinagwardyaan ti gobernador nga adday ti babaan ni Ari Aretas dagiti ruangan ti syudad, tapno patiliwnak. Ngem ingkabildak iti kuribot, sadak impababa iti maysa atawa ti bakod, ket nakalibasak ken kuana. May 2 Korinto, Kapitulo 12.
Masapol nga ituloy ko ti agpasindayag. Uray no awan ti maited na. Ket ita, saritaek dagiti parmata ken paltiing nga inted kanyak ti Apo. Amamok ti maysa a Kristiyano ana ipangato iti maikatlo a langit. Sangapulo ket upat a tawenen ti napalabas. Diak lang ammo no si babagi anapan wenno saan. Ti Diyos laeng ti makammo. Ulitek, amok ana ipangato daytoy a tao ijay paraiso. Kas nasaukon, diak lang ammo no si babagi anapan wenno saan. Ti Diyos laeng ti makaammo. Nangeg na sadyay dagiti banag adi mabalin a saritaan. Asaan kumaasawen ti tao. Iti kasta, ipasindayag ko daytoy a tao. Ngem saan ko nga ipasindayag ti bagi. Malaksid dagiti banag amang ipakita iti kinakapsot ko. No kayat ko ti agpasindayag sa anak amay sa amaag tapudno ti sasawat. Ngem sa anak ngagpasindayag, gaputa diak kayat nga damang ipagarop, anangat nga tuak ngem itinakita na nga inaramid ko, wenno nang ngegna a sinaog. Tapno sa anak at tumangsit, gapu kadagiti aduan na isang sangayin a banag a nakita. Naikana kiti nasaem asagsagabaen nga ingkabil ni Satanas, amang parigat kanya, tapno diak agtangtangsit. Namitlo a nagdawatak iti Apo nga ikaten na kanyak daytoy. Ngem insungbat na kanyak, umanayen kinka ti parabor ko, tanapigpigsa ti pannakabalin ko no nakapsot ka. Ngarod maragsakan akunay amang itangsit iti anyaman a kinakapsot ko, tapno mariknak ti pannalaknib ti pannakabalin ni Kristo. Gapo kini Kristo, awan anyaman na kanyak no nakapsutak, no mapabpabainanak, wenno agsagabaak itirigat. Awan anyaman dagiti pan na kaidadanes ken didigra a paglasatak, tanapigsaak iti kanito a nakapsutak. Kaslaak lamaag, ngem da kayo tinangpilit kanyak ngagbalin akasta. Da kayo kumakit di ti mangipakita iti yaanamong yu kanyak. Tauray no awan sirsirbik, sa anak amaatiw iti uray siya sino kadagita na isang sangayan unay nga apostolisyo. Si aanosak anang ipakita kada kayo kadagiti pammasingked amay sak apudno nga apostol. Adu ti naramid ko a milagro ken pagilasinan ken nakaskasdaaw a banag. Anya ti nakaatiwan nyo kadagiti sabali nga iglesia. Malaksid iti diak panangrengreng kada kayo iti tulong, pakawanendak kuma iti daytoy abiddot. Daytoyen ti maikatlo a daras a nakasaganak a bumisita kada kayo. Sa anak tong agbalin apakadagsinan nyo. Da kayo ti masapul ko, saan ati kwartayo. Ta saan arumbeng adagiti anak ti mangted iti kasapulan dagiti naganak. Dagiti naganak kit di ti mangted iti kasapulan dagiti anak. Siraragsakak to amang ibos iti amin nga da kanyak. Ken uray pa iti amin apigsak para iti na espirituan abiyagyo. Bumasit kadi ti ayat yu kanyak, gaputa dumakkel ti panagayat ko kada kayo. Ngarod, anamungan nyo adyak nagbalin apakadagsinan nyo. Ngem addanto agkuna anasikapak, ket inalilaw kayo kadagiti ulbod asao. Kasano? Ginundawayan kayo kadi, babaen iti maysa kadagiti imbaon ko kada kayo. Mismo asyak tinangdagdag ken ni Tito nga umay dita. Ket imbaon ko akadwa na ti sabali akabsat a Kristiyano. Makunayo kadi aginundawayan na kayo ni Tito. San kadi amay maysang espiritu tinangidalan kada kami, ket may maysa ti panggep mi? Nalabit ngay pagarupyo nga aging gayta. Padpadasen mi nga ikalintigan ti bagimi kada kayo. Saan? Agsao kami akas iti kayat ni Kristo a panagsaumi iti imatang ti Diyos.
ket amin nga aramiden mi, patgek a kakabsat, maaramid da tapno matulungan kayo. Agamakak amangan no inton sumangpetak dita, masangpetan kayo a maisupadi ti kayat ko a pagbalinan nyo, ket masarakan dakmet a maigidyat iti katyo a pagbalinak. Agamakak amangan no masangpetak nga agaapa ken agiinnimon kayo, agpipinudot, agiinnimot, agiininsulto, ken agpipinnadagas kayo, agtitinnangsit, ken kanayon nga awan ornosyo. Agamakak amangan no iti sumaruno ay ko, pabainan nakto ti Diyos ko iti sangoyo. Agamakak amangan no agsangitakto gapo kadagiti amin a nagbasol iti napalabas, adi nagbabawi kadagiti narugit nga aramid da, dagiti basol da iti lasag ken kinaderrep. May 2 Korinto Kapitulo 13. Daytoy ti maikatlo nga isasarungkar ko kada kayo. Iti anyaman a pammabasol, masapol ti pammaneknek ti 2 wenno 3 a saksi, kuna ti nasantuan a surat. Kayat ko aballaagan dagiti nagbasol iti napalabas ken daddumapay. Imbaga kun daytoy iti naudi nga isasarungkar ko kada kayo, ngem sawek manen ita taadayuak. Awanto ti makalisi iti pannusa inton umayak manen. Maddaan kayto kadagiti amin a pammaneknek a mangipakita ani Kristo ti agsasao kanyak. Saan ang nakapoy ni Kristo no adda iti baetyo? Ipakita na kitdi ti pannakabalin na kada kayo. Tauray no iti kinakapsot ti nakaigapuan ti ipapatay na iti krus. Si bibiyag babaen iti pannakabalin ti Diyos. Iti pannakipagmaymay-sami kenkwana, nakapoy kamimet, ngem ti pannakilangen-langen mi kada kayo. Makipagbiag kaminto kenkwana, babaen iti pannakabalin ti Diyos. So kimaten nyo ti bagiyo, tapno maamuan nyo no pudno metlaeng nga agbibiyag kayo iti pamati. Awan dua-dua nga amuyo nga adda ni Hesukristo kada kayo, malaksid no parparaupaw ti pamatiyo. Agtalikak a maamuan nyon to asan kami anapaay. Ikarkararag mi iti Diyos, adi kay to agaramid iti dakas. Saan atapno makita ang nagbaligi kami, no di ket tapno agaramid kayo iti naimbag. Uray no kasla di kami nagbaligi. Taawan pan nakabalin mi a bumusor iti pudno, ngem adda pan nakabalin mi nga agsirbi iti pudno. Maragsakan kami no nakapsot kami ket napigsa kayo. Iti kasta, idawdawat mi nga awan kumati pagkurangan nyo. Isut gapo na nga isurat ko daytoy ita nga awanak iti dinnayo, tapno inton umayak. Diak to nainget ang mga ramat iti turay nga inted kanyak ti Apo. Agpaay daytoy iti pan nakapatanoryo, asaan nga iti pan nakarakrakyo. Kamaudyanan na kakabsat, agpakada akon. Ikagumaan nyo ti agbalin anaan-anay. Denggen nyo ti dawat ko. Agtutunos kayo ken agbiag kayo asitatal na, ket addanto kada kayo ti Diyos ti ayat kental na. Agkikinnablaaw kayo babaen iti naingkabsatan nga agek. Pakumustaan da kayo dagiti amin at tao ti Diyos. Sapay kuma taadda kada kayo amin ti parabor ni Apo Hesukristo. Ti ayat ti Diyos ken ti pannakikadwa ti Espiritu Santo.